Assalamualaikum. Salam. Eh, Pak Haji. Apaan pagi-pagi tumben? Aku saya bagaimana ya hidup kagak punya orang wadon, serba ngenca. Lah, kawin, nyari lagi kan banyak perempuan. Iya sih, cuman gua mah pengennya nyarinya yang rada-rada bener beda, bisa ngurusin gua. Pak Haji mau? Ada? Ada no. Bener lu? Iya. Cakep dah. Soleh. Rajin sholat. Pokoknya cakep dah. Nggak perlu ya. Pokoknya bocahnya nggak perlu cakep dah. Yang penting bisa ngurusin gua. Bisa. Ada lu, ada? Lagi ada. Ya udah, kapan kira-kira? Ntar dulu gua telepon si Didik dulu ya. Oh begitu? Ya. Gua tunggu kabarnya ya. Ntar gua kabarin. Cuma ceweknya rada-rada nganu. Aduh, gimana? Yang ntar tahu sendiri dah. Saya nggak bisa jelasin dengan kata-kata. Ya udah, pokoknya gua pengen yang bener beda, bisa ngurusin gua. Ya. Udah. Ya. Gua tunggu kabarnya ya. Bener ya? Ya. Ya, gua pulang dulu. Eh, Assalamualaikum. Salam. Gua telepon si Didik nih. Halo, lu di mana? Kenapa, Cek? Gue di rumah. Ini nih, gue pengen jodohin Pak Haji tuh sama cewek yang nganu. Masih ada kan ya? Belum kawin dia ya? Yang anu yang mana sih? Yang kemarin kita lihat, yang rada-rada nggak bisa ngomong. Oh, yang itu. Iya. Udah ya? Oke. Oke. Ntar dia ke rumah gua. Ya, Iya, siap. Oke. Oke, Dik. Wah, Didik itu beneran. Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu? Biasa ngelapin mobil. Wah, mantep udah punya mobil lu ya. Yo ay, hasil FB Pro. Bagus ini. Mantap nih, mantap. Iyalah. Mawas ah, jangan deket-deket. Eh, gua mau nanya. Apa? Gua suruh kemarin sepacet. Tadi sepacet udah telepon. Iya. Cuman ini emang benar Pak Haji mau. Sekarang begini dah. Pokoknya orangnya yang bisa ngurusin gua be. Ya, dia mau ngurusin mah pasti bisa. Cuman ini, gimana ya ngomongnya ya? Ini bocahnya rada-rada kagak bisa ngomong. Jago. Iya. Gimana? Biarin dah, yang penting gua bisa ngurusin gua. Bener nih. Masak, kunci, ya. Iya. Ini soleha mah soleha banget dah. Udah pokoknya yuk, yuk. Udah nih ya. Ya, anterin gua yuk. Ya udah, taruh, naruh ini dulu. Kita nah. Gua ketahan nih. Yuk. Bujung, sabar apa? Kawin sih kagak tahan. Mana dia sih rumahnya? Ini rumahnya sabar apa? Ini rumahnya nih. Iya, ini rumahnya. Lah, gede amat rumahnya. Iya. Tuh, orangnya tuh lagi duduk tuh. Oh iya benar ada Ini pintunya nih. ada. Udah nih sekarang gini, Pak Haji masuk, kenalan sendiri. Lalu lu kemana? Semua ada perlu. Oh no, mobil ada yang mau nyewa. Kenalin gua dulu. Kagak, udah Pak Haji sendiri baik ya, oke? Oh, sama ini. Enggak, udah. Pokoknya mantep dah. Pokoknya soleha dia mah. Dik, ibu gua mau gimana nih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Si Didik kemana nih ya? Gua ngomong apa ini ya? Assalamualaikum. Ah, bodoh ah, masuk ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Neng. Emang Neng bener nggak punya laki? Bener. Kalau bener kita mau seriusin. Eh, tinggal nunggu doang lagi. Nikah sama kita mau nggak, Neng? Mau bener. Bener nih. Ya udah dah kalau gitu mah. Kita seriusin ya. Kita siapin dulu nih kalau mau. Semuanya ya. Bener nih. Gak usah sama pacaran lagi kita. Ya, langsung nikah we. Oh yaudah dah, kita siapin dulu ya, Neng. Kalau Neng mau. Dah. Eh, Nyok. Mulai mana ini jam segini nih? Mau siang ini. Nah, Assalamualaikum. Salam. Ya, ini dia penghulunya. penghulunya nih. Ya, Pak. Udah pada siap nih? Udah. Ya, langsung. Ya, langsung dah, langsung dah. Langsung lah. Saya nikahkan Aisyah binti Jutek dengan mas kawin 2 ekor kambing dibayar ngutang. Saya terima nikahnya Aisyah binti Jutek dengan mas kawin 2 ekor kambing ngutang. Sah? Alhamdulillah. Mantep nih. Ini dah. Awas. Iya. Neng, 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 neng. Alhamdulillah. Cium tangan, Neng. Biar pada sukses ya. Gitu. Berkah. Iya. Nih. Udah, bini gua mana ini ya? Neng! Neng! Kemana sih lo? Sini duduk. Pengantin baru kita. Ya. Mantep lah dia juga ini. Aduh. Ya. Udah apa, Neng? Bukan, Neng? Gila ya lo. Hah? Kok ada batang ya? Neng, buka dah kurungannya dah. Ah, maaf ya, Bang, saya sebenarnya orang laki. Makan nih, makan tuh.